go mbeanna deochaíomh a dhaoine córa. Láb seo ceoir atá agan faoi láthais faoi Dhéiseú. Agus tá i teas imethe buchas le dé a bhí chuile lá go dtí seo Thar bheith le cúpla seachtain anuas ná ddíise. Achanis tá a lá go hálainn dúine is fearr mar tá a talú gaisigh fliuch agus is maiche rud é sin má bhíonn na plandaí agus a chuilthart iscithe. Agus is é déagan gur féidir rud a beicheáil sa gceo seo. Sin le cúnú dé fannaí sé go ceann píosa beag eile go dtí go mé a talú fliuch geart. Mar is éigean atá sé fliuch faoi láthais. Ach, le cúnú dé tucaí an tá chuid a tuisce níos láidirse. Mar thumplann sin feictear go bhfuil an deannach fós tíism faoi bhain fís atá fliuch agus na madaí tá siad chosástaí le lárás mar ní léon cleachtú acu leis bhfuil deal mór an cleachtú atá acu leis an am séir leach. Caithfí mé má bhean a rónú agus a chuile is buchas le dtí. Sa gcuoinach mé a tuisce goilisteach intí. Mar sin teallnúíocht eile atá go faoi láthais ach le cúnú dé dionú mé fí seán fada fí cheann píosa tuairteach agus i gceann agus a chuile mar sin. Go séidir bhí deochaíomh a dhaoine córa.